Díomh card agus fáilte raspaig má cheannail YouTube agus fáilte go Vlogmas. Shra a do. Nói beag sé rud beag difriúil lína tuiscne sríanta COVID atá ar an fós ach déana mé iireacht, físeáin, sprágúla, taithneamhacha a chur ar fáil díomh. Dús sa céad chuid seo bhhaithlim coppla rud a thaispáint díomh coppla rud a ceannaigh mé le déanaí, ceannaigh mé ar lína iad agus seansca méid spéis agah se sna rudaí seo mar buineann siad le cuasaí Gaeilge agus le saoil na Gaeilge. Siopadúirtar lína a bhí an ar nóí toisc go raibh na siopaí dúnta ag an am agus tosóid I dosach le cartaí nolig. Chun an éirí rá ní ceannaíam cartaí nolig riamh, ní cheolalam cartaí nolig riamh, ach im lína ceannaigh mé cartaí nolig agus seolaí mé iad is tócha tuisc go bhacha mé cartaí ála deasa ar díal ar Instagram. Tá galóir cúntais ag díal cartaí agus printaí le Gaeilge orthu im lína agus ceannaigh mé cartaí ó gá chúntas éigesúla agus tá spáinní mé díobh inis iad. Dús ceannaigh mé na cartaí ála seo ó Alex Farker Design sin anam an cúntais saige ar Instagram agus tá siomh gréasán ag a freisin nachfuil siad go hálann ar fad. Tá siad ar ard caidan. Is dearthór graficí é Alex Farker agus is curciach é ach sílim go sé cur faoi London faoi láir. Seans go méid na cartaí seo ag go America. An sin ceannaigh mé níos mó cartaí ó Una Maeve Connect the Dots Design ar Instagram sin an tanam atá ar an ginnta seci agus tá siad go hála níor oscail mé I gceart iad go fóil so tá nóta ann, chuir sí nóta lo agus fecha ar seo nachfuil sé sin go hálann. Osclóí mé inis siad. Ceannaigh mé na cartaí ála seo cartaí nolig atá an tú a ríis tá na cín sin mar an ggéine an gá cén sin, trí cín sílim an cén sin ceannaigh mé ceap mé gur sé go hálann ar de céad nolig do leanamh nua. Ceannaigh mé carta Bhaile freisin, actually ceannaigh mé gá carta Bhaile cos go raibh siad ar díal agus ceap mé go raibh siad go jazz, beidh siad úsáideach agus áisiúil lá éigean. So ceannaigh mé na cartaí sin ó Una Maeve agus a ríis tá na cartaí ar ard caidan, tá printaí ar díal eici freisin, bíonn siad go hálann, bíonn seanachil orthu agus nachanna eile as Gaeilge, so ceannaigh mé coppla printa uí amachchan seo cinnte. Mollam an gá chunta sin go háirithe. Mas rudaí go raibh tú in don stores le déanaí nó ar thiamh idirlín dons, seans gur thug tú faoi dara go bhfuil golóir targaí ar díal acu inis le Gaeilge orthu, so tá sé sin go hionfach ar fád a eáil go bhfuil Gaeilge in úsáid acu inis. Targaí de chuid Helen Jones atá an tú, agus dearann si lína dar bannam considered de Dunn stores. Tá spáinní mé díomh inis chuir de ceannaigh mé. Copáin tá an tú den chuide smó, copán nolig. I dosach an sin ceannaigh mé an copán ála seo caiimire go mé go thomláin in rá leis an gopán beag seo. Nolig atá scríofa ar agus tá carta beag leis an sin, so is féidir leat é a thuirt do gine mar bhrontanas. Ceannaigh mé an ceann seo freisin, so is maith Liom Santa. A ríist carta beag leis agus nolig chuna a ríis. Ceannaigh mé níos mó cartaí in dons freisin. Ní cartaí nolig iad seo is cartaí buchas iad gur mágad atá scríofa orthu agus tá coppla da éigesúla ann. Sin méid a ceannaigh mé ó dons, cartaí agus copáin agus ní raibh aon rud ró costasach, ní raibh €2 ar facéad cartaí ceannaigh mé ceithre cín. Má bhíonn buchas le gabhail agam leat amachchan seo seans má go bhfuil tú carta mar seo uam. Rúsíhanis tá mé sa seamar fóca mar tá mé chun má réim chóram crackan a heispáintíomh agus tásámé leis an Lauder sa seo an ceanatá úsáid agam faoi láthair. Kate Somerville tá sé
costasach galore sílim gur hartar €35 ar an mar sin ach ní úsáidem ach méid an bheogda ar maidin agus a rééis san ihe tá sé deas bog agus go háirithe I rin gíre bíonn sé sin go deas mar bíon an crackin a bhad níos buige so sin an méid a úsáidem méid an bheogda. In onad pilíní cadáis 1 uair úsáid ceannig mé na pilíní seo tamlí nó hin na mí nó hin agus tháinig siad sa bhla beag seo is féidir an mála leis na pilíní ann ar chur sa bhaisiníochan agus is féidir iad a úsáid agus a úsáid a ríiste sa rí eile. Is maithlan mo chuid crackan a scábh freisin ach mar luig mé hana bíon mo crackan I bhad níos buige sa gíre leis sin ní éanam se é ach uair sa taclan agus is maithlam na curtíní scábh seo a úsáid ó Dr. Dennis Gross, Universal Daily Peel sin an tanam atá ar na curtíní seo agus cé go bhfuil léthúil leote orthú ní úsáidem iad ach uair sa taclan. Ar an saithanta gná mar bíon píosa beag níos mó ama agam. Tá gá céim I gceist leis na curtíní seo agus bíon mo crackan deas bog agus geal I níiad am iad úsáid. Agus ar nói déanam mo chúile a dheachant. An céad céim eile ná uachtar súil agus seo an céine tá úsáid agam faoi láthair ó the Inkey list tá sé anmha ar fad tá sé éfachtach agus níl sé ró costasach. Is íhannom an branda seo tá go leor targaí agam ó the Inkey list. Vitamin C is an sin an targa seo is íhannom é Estée Lauder Advanced Night Repair agéid hyaluronic atá an go bunúsach cé go bhfuil ihe an ihe luite ar úsáidem se é ar maidin agus san ihe agus sílim go sé ionach éfachtach ar fad bíon mo crackan I bhad níos sciile I níadam an ceann se úsáid go léithúil. The Inkey list arís seo an uachtar aige atá úsáid agam faoi láthair, vitamin B, C agus E atá an. Agus inis don céim dhearnach agus an céim is tábhachtaí ar nóí ná an SPF nó uachtar graine atá an. Seo an ceanna úsáidem faoi láthair ó Supergoop ach úsáidem ceanna eile ó the Inkey list arís atá go maith freisin. An céim is tábhachtaí mar luig mé fiú amháin sa gíre chóir uachtar graine cathbh gach lá. So, críochnaíam leis an géim seo.